Suud monto cening alih. Né jani ada kényén pangidih biangé tumarep kapining Déwa, gelegan lin ceningé suud monto I Déwa sedih. Yéné ngalin pesan tusapin yéh paningalan ceningé ané mecap ada di pipin Déwané, pang sing kanti tepukina baan tusapin. Suud monto cening alih. Né jani ada kényén pangidih biangé tumarep kapining Déwa, gelegan lin ceningé suud monto I Déwa sedih. Yéné ngalin pesan tusapin yéh paningalan ceningé ané mecap ada di pipin Déwané, pang sing kanti tepukina baan tusapin. Jalan anak mahurip. Yén ké ané ngawinang buka kekéto cening, suwireh tung papinceran anak idup jagat maya. Halo, ayo, pacang panggih. Amongkén ja dueg yéné, amongkén ja belog yéné, ané madan jelék tekaning mungkah, ané kabaos rua binida, sinah bakal katepukin. Karman biang miwah guru. Jani pangidih biangé marep kapining Déwa, suud monto Déwa ngeling, né tuah mula jatuh karman biangé, tuah mula pakardin biangé kalawan gurun Ida. Nanging cening ané kena. Suwireh né ané madan pajalan buah pala karman biangé kalawan gurun Déwané, kéwala I Déwa panjenengané nyinahang. Ujar para nering gumi. Sakluirin anaké maosang gurun Déwané kalawan maosang biang I Déwané ada dini di. Suud sungsung Maosang kén buat kejelekan solah biang I Déwané katekaning gurun I Déwané. Nah, yadiastun buka kéto, suud monto I Déwané. Biang guru mapitungan. Ané jani biang, yén kalawan guru né déwané bakal mapawilangan, mapaitungan, ngitungin buat pajengah-jengah kayun né déwané. Dorang puput tiangnyané mapaosan. Sané mangkin caritayang titiang, durung reka puput baos biangé nglawan putrané Ni Madé Wali. Balian batur saget prapti. Ritatkala mabaosan irika ring ambén balé dadi durung mawasta pragat, né mangkin sagetang jirawa, ki balian batur. Sakonandan Ketut Lengkong. Sapangrauh dané ki balian batur samilang ipun makta lakar jangan sakonandan putranyané I Ketut Lengkong. Kagiat dané manyingan. Sarauh dané ki balian batur ring jeron dané, waluya kadi katang gama tengkeja. Risasampuné pastika kasuryané. Sané kumpul sami. Sané ngawinang tengkeja dané balian batur, ritatkala nyingak putran-putran danéné makumpul, mabaosang sareng biang. Ring biang. Yaning indik napi punika kabaosang sareng biang nipune tan ja kauningin, niki balian batur. Makaya Kadi rasa sasampune pastika kacingak putran danene makumya miwah biang. Nemonin mabaos irika ring ambane, maka sami masabda sedih kinti. Biangnyane galih tiang manguningang. Diwaune ngenah dane ki balian batur makelap, saha digelis kajagjagin antuk rabinnyane. Tumuli ngraris, Nguningayang atur. Sané kauningang antuk rabin daniné, wantah ja sapariné pajalanipun I Madé Wali maadolan irika ring Désa Cau. Uduh beli, beli balian batur, makrana titiang makumpul mabaos matuturan kalawan pianaké, riantukan I Cening Madé Wali kapisunan. Ritatkala pianaké I Madé Wali madagang di tajén ditu di Désa Cau, kagetang kapisunayang ban anaké punyah ditu di tajén beli. Ulian nyusuh pisunan anaké punyah ento, ditu di tajén buina kasengguhang antuk pianak beliné kalawan pianak tiangé ya I Madé Wali. Ritatkala ya I Madé Wali pianaké ngadep nasi ditu di tajén beli. Daging pisunanipuné tan ja wénten tios, ritatkala I Cening Madé Wali ngadol ajengan, ban lawaré tuah ja malakar ban bé jelema. Balian batur raris dané mangandika. Wau kadi asapunika atur biang dané, mangkin gurun dané Madé Wali, dané kibalian batur, ngaruntuhang bebaos. Madé Wali. Mula ngruntuh baos dané kibalian batur katiba ring putran dané I Madé Wali, Cening Madé Wali, suud muntul I Déwa Beli. Yang Guru Madinah. Kéwala yaning saja kabuka kéto manut kapining baos biang guruné, rasa-rasa kaliwat-liwat jengah paidepan guruné, ningehang. Guru lakar ngawalkang. Né jani pangidih guruné marep kapining jiwa, suud munta I Déwa ngeling, guru ja bakal ngawalkang buat jengah keneh I Déwa. Désa jauh. Buin apang ja cening ajak makejang kedas ngawang, nyalanang jengah keneh guruné, gumi cauné bakal nyagang itu. Yén sing Lalu yén sing sida pradé guru bakal menyahang gumi cauné itu. Guru marang lasya mati. Ritatkala guru nyalanang jengah, ritatkala guru pedih, sing nyidayang guru bakal ngugin gumi cauné, ya gadanan suba guru mati, katimbang-timbang guru ngidih dini lik-lik matiné di jati. Nirdan guru dadi jadma maring jagat. Ning Madé Wali I Déwa. Yén sing nyag ban guru gumi cauné, rasa nirdon né guru idup ing di jagate. Apa dadi pratiwi. Manut ring sajeroning idup guruné ritatkala guru nyalanang jengah, apang sing jata idup itu di gumi cauné, apang jasah tanahé ento makejang. Gumi cau tanah pejatma. Ngiring jadma manusané. Ané cening pelih sakti belog makejang, makejang to bakal matiang guru, apang sing ada jelema itu di gumi. Dadi paguyan warang. Apang ja suwung gumi cauné tan pejatma, apang ia dadi pedeman sakeluiring beburoné ané galak-galak, i macan, i warak, i kebo, apang ditu ia kuat. Pakalaman. Lamun Kita masih nyén sakancan kambingé bojogin to makejang, apang ja salemah dina ia ditu mabuyangan, di désa cai. Makejang ento bakal matiang guru, campukang guru, makasami ento. Yén napi tatkala buka jani cening, guru sing ja bakal ngitung-ngitung yadiastun ia né cening suba kelih, luh muani, makejang ia bakal matiang guru. Yén sing andal kakeng Cening Madé Wali, karayanin biang, yén sing rumasa andel nyén guru, kapining déwék. Guru bani. Yén sing suba rumasa andel guru kapining panugrahan Ida Betari Gayu, ané kapica tumarep kapining guru. Duh kapan guru bakal bani matangtang ngenyagang gumi cauné, Cik? Uli aja ninggal désa. Tegarang ja inget-ingetang to Déwa uling pidan kayang kajani. Uling nu nongos guru di gumi cau, di gumi tarané, nganteg di Karang Kedangkan, ada jani ngoyong dini di Teludungnya, mirdon guru ninggal gumin guruné. Sisina dana jani ngancung. Yén guru kalawan I Déwa ada lantasan jani nongos dini di sisin tanggun dajan. Danu baturé buin sada di bucu guru ngoyong. Ané jani apang tawang. Ah, né jani Déwa jeg nongos dogén jumah pang tawang, amongkén rasa kawisésan, karirihan anaké di gumi cau né, né tandingin ia i balian batur. Nah, rasané Yé, né té iba cai nyai ané ada ditu di gumi cau. Né jani rasanin, rasanin, yén saja nyai ririh mawisesa, tandingin sapetekan ia i balian batur. Guru bani masasumar. Yén guru suba jeg bani pesan bakal ngumarang buat kawisésan guruné cening, cening. Madé Wali, kéto masih ia i biang putu. Buka kéto nanak bakul. Nah, cening, cening putran-putran guruné ajak makejang. Tuah buka kéto pesan suba nyén guru, ritatkala nyalanang jengah. Biang putu suud ngeling. Né Pamekasnyané sing biang i déwané, né ya i biang Putu. Dadi jeg nu dadi seleguk-seleguk ning. Apa to ané bakat kapangenang? Suud muntung ning. Tiang to nyén ané jani bakal ngwalesan. Kanggo jani makedah-kedah. Né pada putran guruné ajak makejang Luh Sengkrong, Madé Wali, Luh Kober, jeg kéto dadi sebengé, nyén sada poké jeg masebrayutan kema mai, lautang i déwa kayeh, suud muntung ning. Né nyanan buin makumpul. Kéwala disubané nyén i déwa suud kayeh suba jegég pakantenan ceningé ajak makejang, nyanan buin bakal makumpul ngajak guru mapitungan. Lawatang cening makarya. Né jani guru pang sanget ngidih kapining i déwa, lautang jemak to geginané, apa patut jemak gaéné. To jani paragatan suud muntung sedih. Guru jani Dina ané jani, to nyén guru bakal mataki-taki cening. Majalan alih sarana. Pangidih guruné marep kapining i déwa ajak makejang, patut jemak gaéné jemak, ané jani guru bakal majalan ngalih to ané madan sarana anggon dasar ngebuk nyiatin gumi cauné cening. Risampuné tengah peteng. Nglantur né mangkin baosang titiang. Ritatkala jagaté sampun tengahing dalu. Balian patut ya malinggih. Nemonin tengahing latri jagaté punika, minakadi dané kibalian batur, sampun dané malinggih ring ambén baléné. Ring ambéné balé daja. Wantah ja ring palangkan balé dajané dané kibalian batur sampun masila tiding irika nika. Biang apa sami kumpul. Minakadi putran danéné, makasami karayanin biang danéné sampun taler sareng irika malih. Nanging iya katut lengkung. Sakémaon muung putran danéné sané rumaga lanang, ipun I Ketut Lengkung. Tan nyarengin Yaktikang ja kantun dané sareng irika makumpul sareng gurun dané, mabuah biang dané.